Saidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Peugah lé Saidina Utsman, "Innal mu'minina," sesungguhnya ureuëng mukmin itu pada enam segala pembahagian. Jadi, ureuëng mukmin nyoe na geubagi keupada nam boh bagi. Tanyoe ka tameuiman keupada Allah, bagi geupadub tanyoe tingkatan idong. Ya, jadi menurut yang disampaikan yaitu lé sidroe sahabat Nabi, Saidina Utsman bin Affan, adalah ureuëng mukmin nyan pada enam segala pembahagian daripada khauf, yaitu daripada ketakutan. Yang pertama, pembahagian yang pertama, ureuëng mukmin yang sangat geutakot bahwasanya Allah Taala geucabut daripadanya ureuëng mukmin iman watée keuneuk woe bak Allah. Nyang keulompok phon. Nyan hana geupike ureuëng raseuki, hana geupike nyan. Nyang na geupike tok lôn, watée lôn woe bak Droe di Allah, kiban keuadaan lôn. Nyan hana geupike. Jadi, adak buet nyang geupeubuet lé geuh nyan, nyang kira-kira meugeusé iman lam tuboh, hana geupeubuet. Sabab na iman teungku lam tuboh geutanyoe meugeusé keudroe hase tameuratéb, hase dikheun kalimat tauhid gara-gara berkekalan perbuatan dosa. Nyan pun ka lheueh pernah taceritakan, salah sidroe daripada murid Fudail bin Iyad, beliau merupakan orang yang soleh, tetapi beliau mati dalam keadaan kafir, gara-gara tidak bertaubat daripada saboh dosa yang pantang dalam kehidupan. Kaitannya dalam kehidupan, seuburuk-buruk manusia, manusia yang tidak mengakui dosa dan tidak mau bertaubat kepada Allah. Jadi, pembagian yang pertama neupeugah lé Saidina Utsman, mukmin yang paling yo gobnyan geucabut lé Allah Taala daripada mukmin nyan iman. Hai, teumasok geutanyoe uroe nyoe. Nah, karena iman nyan peunentuan udeb tanyoe untuk alam baka. Seulamat iman, hana seulamat iman, itu peunentuan nyang baik. Maka beuseuring tabaca tanyoe dua boh kalimat nyang seuring dibaca lé ulama-ulama sufi, yaitu kalimat, "Ilahi lastu lil firdausi ahla wa la aqwa ala naril jahimi," nyang seuring-seuring baca lé Abu Yakub sabé beungoh. Nyan tanyoe tabaca bék sigoe Jumat sigoe, tieb suboh laju. Ataupun tieb watée seumayang untuk teujaga iman. Ya. Sabab iman nyan teungku hana jeuet talakée bantu bak ureuëng. Iman nyan deungon amalan nyang geutanyoe peubuet akan geutanyoe geubri seulamat lé Allah. Ya. Diriwayatkan lé Ibnu Mas'ud, doa untuk supaya tanyoe seulamat iman. Bék teucabot iman watée tanyoe taneuk woe bak Allah. Itulah nyang peureulée geutanyoe beuyo uroe nyoe. Deuk siuroe biasa nyan. Deuk sigoe minggu biasa. Uroe nyoe lam nuraka sabe-sabe. Nyan nyang cukup luar biasa, mengerikan. Ya, toh doa nyang diriwayatkan lé Ibnu Mas'ud nyang sering dibaca lé Nabi, nyang peureulée geutanyoe hafai doa nyan, "Allahumma inni as'aluka imanan la yuridu wa na'iman wa la yanfudu wa qurratan ainin la tanqati'u wa murafaqatan nabika Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi a'lal jinanil khuldi." Nyan salah saboh daripada doa nyang untuk beuseulamat iman. Ya, nyang geuriwayatkan lé Ibnu Mas'ud doa nyan, "Allahumma inni as'aluka imanan." Ya Allah, lôn lakée bak Droen iman, la yurid, la yartaddu wa na'iman. Ya, nyang hana jeuet keu murtad, artinya hana mubalek-balek lé. Ya, la yanfudu, dan nyang hana teupleuh, wa qurratan aini, dan keutetapan yaitu bola mata lôn, wa la tanqati'u, wa murafaqatan nabika sallallahu alaihi wasallam fi a'lal jananil khuldi. Nyan salah saboh daripada iman ataupun doa untuk beuseulamat iman. Ya, saban that lagée Nabi neumeudoa, "Allahumma inni a'udzubika minal ilmi la yunfa', wal amali la yurfa', wa du'ai la yusma', wa qalbi la yakhsha'." Na tapeubuet amalan hana geuteurimong, na tameudoa hana meugeudeungoe pih, nyan paleng yo tanyoe. Na geujok iéleumé lé Allah Taala, iéleumé nyan han item beureukat. Salah saboh daripada iéleumé hana beureukat, dum tateupeue, teutapi tapeubuet hana. Seulagée cuntoh nyoe, teungoh itamong dalam buleuen Rajab, peue teuma nyang geuyue lé Rasulullah dalam buleuen Rajab? Salah saboh nyan neupeugah lé Nabi, tingkatkan amalan keubaikan keupada Allah, kurangi yaitu keumaksiatan keupada Tuhan, kareuna nyoe ka itamong dalam buleuen Rajab. Meunyoe beurokon tanyoe taseubeubeh mungken 33 goe, seulaweuet umpama kadang-kadang siuroe 15 goe, nyoe ka jeuet tamong lom dalam buleuen Rajab, peuleueh seulaweuet. Kareuna neupeugah lé Nabi, "Inna Rajaba syahrullah wa Sya'bana syahri wa Ramadhana syahru ummati." Itamong lam buleuen Rajab nyan ka itamong buleuen Allah. Maka geuboh nan sibagian para ulama, Rajab nyan teususon huruf jih lhée boh. Ra, jim, dan ba. Peue makna ra? Makna rahmatullah alal abdi. Bina rahmat Allah Taala uroe nyoe geuplée bandum keupada geutanyoe nyang tem taubat. Maka kan geupeutreun yaitu ayat taubat teumasok dalam buleuen nyoe, dalam satu riwayat. Ya, maka itamong buleuen Rajab geutanyoe ka jeuet stop bagian keumaksiatan. Meunyoe beurokon teungoh tameumain game, bék sampai tanyoe meusigoe ngon game-game teuh. Ka jeuet piôh. Ya, peue cit? Beurokon hantom baca Quran, tanyoe ka jeuet mulai baca Quran itamong buleuen Rajab. Karena setiap amalan meunyoe buleuen-buleuen laén neupeugah lé Allah Taala 1 banding 10. Itamong buleuen Rajab 1 banding 70. Itamong buleuen Sya'ban 1 banding 700. Itamong buleuen Ramadhan 1 banding 1000. Tanyoe han akan jeumot taibadat dalam buleuen Sya'ban bila hana taawali dalam buleuen Rajab. Han akan teuseuntuh até geutanyoe tapuasa buleuen Sya'ban bila buleuen Rajab nyoe jareueng tapuasa. Peugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam saboh hadis, soe mantong nyang puasa siuroe buleuen Rajab, uroe peurtama, geubri pahala lé Allah Taala ka lagée 3 thon pahala ibadat keupada Tuhan. Bila tapuasa uroe keudua buleuen Rajab, ka lewat buleuen Rajab uroe keudua, maka Allah Taala neubri pahala keupada geutanyoe lagée 2 thon taibadat. Meurumpok puasa uroe keulhée, maka seuakan-akan lé geutanyoe lagée meurumpok pahala ka tapuasa sithon. Keumudian geusambong lom dalam hadis nyan lé Nabi, bila lé geutanyoe tapuasa buleuen Rajab 3 uroe, ufiya min bala'id dunya, Allah Taala geupeuleupah geutanyoe daripada bala dunia, wa min adzabil akhirah, dan daripada azab akhirat. Keumudian lom, wa min daripada peunyakét budok dan juga daripada peunyakét supak, ha, dan daripada fitnah dajeu gara-gara geutanyoe, yaitu na tapuasa buleuen Rajab. Dajeu gohlom trok, fitnah ka trok. Nyang peugah dalam kitab Darus Samin ataupun Durus Samin, teumasok daripada fitnah dajeu nyang paleng rayeuk adalah aliran sesat. Maka geutanyoe kadang-kadang ka meuikot laju aliran meunan. Tapike geutanyoe makna hakikat yaitu dajeu ka trok, teutapi fitnah ka trok uroe nyoe. Bahkan geuceurita lam inan leubeh parah nyang bahwa aliran sesat daripada dajeu hakikat. Ureuëng watée ka ideungoe sagoe jih umpama barat dajeu ka trok, ideungoe jih ulée, han geubi peutok. Tapi meunyoe aliran sesat, dalam geutiek geutanyoe hana tathée ka sesat. Ha, maka leubeh bahaya aliran sesat daripada Dajjal. Ha, nyoe nyang geuboh nan fitnah Dajjal. Teuhindar atra nyan neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam deungon salah saboh jih na tapuasa 3 uroe buleuen Rajab. Oh, ai tapuasa 7 uroe tanyoe leubeh gét, geutôb lé Allah Taala tujoh boh pintoe neuraka. Dalam buleuen Rajab nyan jeuet tapuasa lom tagabong, artinya jeuet takada puasa Ramadhan inan. Jalôn qada puasa Ramadhan. Ha, bék ilée dan peugah geutanyoe ureuëng awam, para-para ulama, ulama-ulama rayeuk, teunama ka itamong buleuen Rajab nyan ka geupeupunoh puasa. Nabi lagée nyan cit. Nabi até teuma ka itamong buleuen Rajab, nyan geupuasa aju hana meucéh uroe Senin, uroe Hameh. Oh, bila tapuasa lé geutanyoe uroe peue? Uroe Jumat, sambong uroe Sabtu. Ha. Artinya bék meukrôh di uroe tapuasa, sambong uroe Sabtu. Jeuet atra u likot, jeuet maju ukeue. Oh, taneuk cok puasa geutanyoe uroe Selasa jeuet cit, karena buleuen Rajab nyan buleuen nyang beuleu-beuleu puasa. Ha, kemudian na lôn baca dalam salah saboh kitab, ha, dikala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mi'raj u langét, geukalon saboh krueng. Ya, watée Nabi mi'raj kan bak 27 Rajab. Ha, geukalon lé Nabi sallallahu alaihi wasallam saboh krueng. Geurasa ié krueng nyan lé Nabi, nyang bahwa ié jih leubeh maméh daripada ié salju, ié unoe, dan leubeh leupie daripada ié salju, dan leubeh wangi daripada bèe misik. Nah, geutanyong lé Rasulullah, "Ya Rasulullah, liman hadza? Keu soe po teuma ié krueng nyoe?" Geuseuôt lé Rasulullah, "Liman shalla alaika yaumi Rajab, syahri Rajab." Allah geusediakan ié krueng nyan, hai Muhammad, keupada umat gata eunteuk nyang teuga meuseulaweuet keupada gata dalam buleuen Rajab. Keumudian, dikala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lheueh neusampaikan nyan, na neusampaikan saboh hai tu asar lé Saidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Peue neupeugah lé Saidina Abu Bakar? Ya, neupeugah lé Saidina Abu Bakar, setiap malam Jumat dalam buleuen Rajab, nyang lagée contoh malam nyoe, nyoe malam Jumat. Ateueh nama ka itamong sipeurlhée malam nyang peurtama. Nyoe ka itamong sipeurlhée malam peurtama, ateueh nama ka itamong watée Isya. Ya, maka ubena malaikat, la yabqa minal malaikati, la yabqa fis sama'i malaikatun, wala fil ardi malaikatun illa yajtama'una fil Ka'bah. Ha, keucuali malaikat langét dan malaikat bumoe, artinya peunghuni malaikat langét dan peunghuni malaikat bumoe, tieb malam Jumat nyan meusaho bak Ka'bah Baitullah malam nyoe. Ya, nyan tieb-tieb keujadian buleuen Rajab. Watée meusaho nyan, geukalon lé Allah Taala deungon para malaikat, geukalon lé Allah Taala malaikat. Peue teuma buet inan malaikat, yatadarra'una ila Allahi Taala. Artinya geumeudoa. Ya, keumudian watée geukalon lé Allah Subhanahu wa Taala, para malaikat ka meusaho bak Ka'bah. Ya, peue teuma geumeudoa lé malaikat nyan. Ya, geumeudoa keupada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geukheun lé Allah Taala bak malaikat, "Ya malaikati, sal ma syi'tum." Wahai malaikat lôn, malam nyoe talakée lé gata bak lôn peue teuma nyang hawa gata. Malaikat makhluk Allah Taala nyang tidak pernah maksiat kepada Allah. Geuteurimong doa malaikat. Peue teuma geukheun, "Ya Allah, ya Rabbi, irham ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam liman shama fi syahri Rajab." Ya Allah, ya Rabbi, neupeuamphon umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang na puasa dalam buleuen Rajab. Neupeuamphon dan neusayang lé Droeneuh, ya Allah, keupada umat Muhammad nyang na puasa buleuen Rajab. Artinya, sangat geuteukankan lé Nabi keupada geutanyoe untuk tapuasa. Ya, maka geutanyoe bila hana reuncana puasa, kadang-kadang puasa ju buleuen nyoe. Pajoh ju sawoe. Pi bèk that ngon suboh pajoh sawoe. Peunteng, 50 boh ayat teuk keuneuk suboh, tapajoh ju sawoe. Kadang-kadang geutanyoe keunong lambung bak dokto. Ya, nyang tujuan jih peue teuma? Lawan. Keubiasaan geutanyoe bunoe talatih inoe hat tapuasa ju. Nah, dan puasa inoe hat le pahala tu. Karena gob hana puasa, tanyoe tapuasa. Nah, nilai jih tanyoe beujihad leubeh rayeuk pahala jih jikalau ureueng laén hana puasa. Oh, bila tateubiet luwa kadang-kadang ka teubuka puasa. Beda teubiet. Nyang tujuan jih beuhasé teudang puasa. Saboh uroe, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neujak deungon Sauban. Sauban ureueng nyang paleng cinta keupada Nabi di antara sahabat. Ha, bahkan bak saboh uroe dikala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka tuha that, karena gobnyan ka teulalu cinta keupada Nabi, lagée Bilal cinta keupada Nabi. Sehingga untuk bék teuingat sabe-sabe keupada Nabi, Bilal nyoe lheueh wafeuet Nabi geubeudôh woe nanggroe droe geuh. Hana tinggai lé di Madinah. Nyan dub nan cinta keupada Nabi. Jadi, bak saboh uroe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geubeurangkat deungon Sauban geulewati saboh makbarah, geulewati saboh kubu teumpat geuseumiyueb ureueng-ureueng Islam. Jadi, watée geulewati saboh kubu nyan, deuh geukalon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asoe kubu. Asoe kubu nyan teungoh keuadaan geuseupôt sabe-sabe lé malaikat. Ha, sehingga bak watée nyan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena gobnyan nyang geudeuh kalon, geuklik lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hingga basah bajée. Sehingga geutanyong lé Sauban, "Ya Rasulullah, ma yubkika, ma yubkika, apa yang membuat kamu menangis?" Ha, jaweueb lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lôn kalon dalam kubu malaikat teungoh geuseupôt umat lôn hana geupré-pré." Malaikat bék tanyong na kuweuet geuh, hana payah tanyong nyan. Malaikat hana kuweuet karena hana makan minum. Ya, geuseupôt umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lé ureueng kubu, geulakée amphon, "Neupeuamphon lôn, bék neupoh lôn, neupeuamphon lôn," ha, ka sabe-sabe. Ya, ka? Geuklik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lheueh geumeudoa lé Nabi, Barô malaikat nyan putra nyang bahwa geupeuringan azab kubu, nyang geupoh bunoe ka geupiôh karena doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ukeue nyan geukheun lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wallazi ba'asani." Demi, nyoe dalam hadis nyan geukheun, demi zat nyang ka lheueh geulantik lôn sebagai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, neupeugah keudroe lé Rasulullah. Sungguh nyang bahwa ureuëng nyang geuazab lé Allah Taala bunoe dalam kubu han keunong azab kubu, bila jameun barokon lam donya pernah dipuasa siuroe buleuen Ramadhan. Siuroe buleuen Rajab. Geutanyong teuk, "Bila lôn puasa siuroe, ya Rasulullah, pakriban? Peu kheueh lôn pré azab kubu?" Su akan meurumpok azab kubu nyoe bila gata na tapuasa, tinggai siuroe. Nyan dub nan teungku untuk pré azab kubu. Nah, hana mudah-mudah that. Makana tanyoe nyang ka lewat-lewat keudeh ka hana pernah geutelepon keunoe kiban gata inan. Hana, nyoe. Puasa na. Ma ba jih. Oh, meunoe pahala-pahala geuh nyan ka geujok keu gob meunoe. Nyang keuh na rugoe cit. Jadi watée puasa kon hanya puasa lisan teundeuk teungrah mantong. Tetapi nyang hakikat puasa inoe beu ék tapuasa tumbuh keupada anggota tujoh. Tumbuh keunan. Ka Teungku Calok. Nyang keudua, ay yakhafa min qibalil hafazah lil a'malil ibadah, ay yaktubu alaihi ma yaftadihu bihi yaumal qiyamah. Na seubahagian tingkatan nyang keudua, yaitu ureuëng nyang mukmin, gobnyan yo gobnyan rot malaikat hafazah. Han geujeuet pupuk sapeue gobnyan, yo keu malaikat, sampéng uneuen na malaikat, blah rot wie na malaikat. Yo geudat-dat gobnyan, sehingga han geujeuet pupuk maksiet. Nyan tingkatan ureuëng nyang keudua. Tingkatan ureuëng nyang keudua, yaitu daripada golongan ureuëng mukmin, gobnyan nyang paleng yo keupada, yaitu malaikat kiraman katibin ataupun malaikat hafazah. Ha, nyang meurusan deungon amalan. Tanyoe tatamong lam keudè teungku lam swalayan nyang na CCTV, kan agak jih bacut. Ngon keudè polos meunan ayue hana sapeue-sapeue. Nyan ék tingkat CCTV boh na sinyal, boh hana, kadang-kadang internet ka maté, tapi ya ada cit. Ha, tetapi nyang namanya wakil nyang geukirém lé Allah Taala keupada geutanyoe, meunan lahé geutanyoe, ka na dua droe malaikat nyan. Ha, maka na tingkatan ureuëng nyang meuiman keupada Allah Taala, gobnyan yo keu malaikat. Ya, ay yaktubu alaihi, nyang bahwa lé malaikat itu, malaikat akan geutuléh peue-peue mantong nyang geupeubuet, yaitu lé hamba Allah Taala di uroe kiamat. Na saboh hadis nyang neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fuduhud dunya ahwanun min fuduhil akhirah." Urusan donya teungku leubeh gampang daripada urusan akhirat. Uroe nyoe dikala geutanyoe sipion hana 50 ribée saboh. Ha, umpama jih denda ataupun hana peue, hana tapakée sabuk pengaman 250 ribée. Ha, jeuet tatrek u likot bacut teuk. Meunyoe andai kata ateueh Honda mungkin 250, tatrek u sagoe bacut teuk, tinggai 15 ribée. Jeuet. Artinya urusan dunia leubeh murah dan leubeh mudah daripada urusan akhirat. Meunyoe urusan akhirat ateueh nama galom beutôi lagée jawaban droe sabe-sabe geupoh. Ha, maka nyang pernah teukeujot malaikat teungku diceritakan dalam saboh sejarah. Dikala wafat Saidina Umar, nyang teumanyong bak Saidina Umar nyan geutanyong balek Saidina Umar. Ha, peue geutanyong lé malaikat watée wafat Saidina Umar, "Ma rabbuka, wa ma nabiyuka, wa ma qiblatuka, wa ma imamuka?" Nyan geutanyong. Watée geutanyong phon, "Ma rabbuka?" Geuseuôt lé Saidina Umar nyang bahwa, "Allahu Rabbi." "Wa ma nabiyuka?" Siapa itu nabimu? "Muhammadun sallallahu alaihi wasallam." Lheueh geutanyong nyan geutanyong, "Wa ma nabiyuka?" Gata soe nabi keuh? Malaikat nyan hana pernah geudeungoe ureuëng nyang teumanyong balek. Artinya hana yo lé Saidina Umar keupada malaikat. Ya. Jadi teukeujot malaikat bunoe karena geutanyong balek tiga teuk. Ha, watée teukeujot nyan mandua teungab. Geujak tanyong bak Allah Taala, "Ya Allah, ya Rabbi, laén that hamba nyoe. Watée kutanyong bak jih, tanyong lom bak lôn." Ha, geupeugah lé Allah Taala, "Itulah hamba-Ku yang benar-benar dalam dunia takut kepada-Ku dan kepada hukum yang pernah Allah Taala, ha, gunakan titahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Ha, nyan teumasok nyan teungku ureuëng nyang debat deungon malaikat. Maka wajar teungku. Rauh nyang geujak-jak Saidina Umar, nyang rauh nyan han jeuet jak lé Iblih. Nyan dum nan seugan keupada Saidina Umar. Tanyoe keuh seutôt tang tok geujak. Ya. Pakon lagée nyan, Teungku? Karena peugah beutôi lagée peubuet. Peubuet beutôi lagée peugah. Ha, jadi tanyoe meuiman nyoe kon hanya seubatas meuseujid. Watée kheun kafah mulai phon lam meuseujid, tanyoe nyang bahwa Allah Taala kontrol tanyoe, tateubiet u luwa meuseujid na Allah Taala cit tukang kontrol tanyoe. Tatamong lam kantô geukalon cit lé Allah Taala tukang kontrol tanyoe. Sehingga hana cara lé geutanyoe untuk tapeubuet maksiet, karena pakon hon tajak na geukalon lé Allah. Nyan nyang geuyue bak geutanyoe. Bék watée tanyoe eunteuk lam meuseujid hana tayue peubuet, karena hareuem peugah bak lam meuseujid, u luwa meuseujid hana lé hareuem. Karena hana meutakot ngon meuseujid, meutapeugah bak boh galak teuh. Sama deungon mantong golom kafah iman geutanyoe. Ngon iman nyan teujaga lisan, deungon iman nyan teujaga jaroe, deungon iman nyan teujaga mata hingga anggota tujoh hingga tumboh, yaitu keupada até. Nyan neupeugah yaitu sibagian para ulama tanda-tanda iman nyan mantong udeb. Pakon ureuëng nyang bahwa jeuet ceumeucue, iman nyang na bak jaroe ka maté. Ya, pakon ureuëng nyang bahwa jeuet meuzina, iman nyang na kawasan nyan ka maté. Artinya, hana udeb bandum. Lagée lampu lam rumoh geutanyoe. Ladôm ka putôh-putôh lampu geutanyoe, jadi sagoe jih ka seupôt. Ya, mata geutanyoe kadang-kadang nyang meuiman cuma ngon até mantong, tinggai teuk nyang rayeuk mét-mét. Rot mata peue-peue galak takalon. Nya, maka iman neupeugah lé sibagian para ulama na tujoh boh cabeueng. Dikala iduek iman bak até, até nyan akan malée keupada Allah, akan takwa keupada Allah. Dikala iduek iman bak lidah, lidah bunoe akan diucapkan sesuatu yang mufaedah untuk akhiratnya, akan terjaga daripada meuupat kepada ureuëng laén. Maka sangat takalon uroe nyoe, "Allahumma inna nas'aluka nuran fi qalbi," nur. Maka Nabi kan sering meudoa, nyoe takalon dalam kitab yaitu Majmu' Syarif, "Allahumma inni as'aluka nuran fi qalbi, wa nuran fi sam'i, wa nuran fi basari, wa nuran fi lahmi, wa nuran fi aini." Hingga ban tujoh boh anggota nyan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geumeudoa beuna nur. Peue makna nur inan, peue lampu ka? Nur nyan adalah cahaya Allah Taala nyang geupeuduek dalam tuboh tanyoe, dalam jasad geutanyoe, sehingga ngon atra nyan teubeda teuh nyang hak, teuh nyang batil. Ngon atra nyan na iduek lam tuboh geutanyoe harôh tapeubuet jih sesuatu nyang hana geuseunangi lé Allah. Ha, maka beusabe-sabe tameudoa beuna lampu. Ha. Ya. Hana kheun. Untuk jih hana kheun gob. Ha. Nyan berarti kon nyang kheun, péng nyang kheun. Sabab na ureuëng ladôm uroe nyoe kon droe geukheun. Karena ijok péng, ikheun nyang geuadeueb tu kon péng kon nyang cit. Ya, nyan ikheun péng. Sabab lôn nyoe kon le kheun péng, kon kheun droe. Ya. Adak jameun masa yaitu tsunami kheun péng cit geucalok. Meunyoe le takheun Tuhan, le teubiet péng. Meunyoe dit takheun Tuhan, ka saboh Indomie ijok. Padub droe Tuhan droe hai sidroe. Ijok saboh Indomie bak aneuk miet. Padub droe Tuhan droe saboh karton Indomie peugah. Ka ijok saboh karton. Ha, artinya uroe nyoe ureuëng ka beuhe that nyang bahwa mengatakan sesuatu nyang hanjeuet peugah gara-gara gobnyan hana ta'allum, hana geubeuet. Ha, ka keulhée lé. Wasalisu ay yakhafa min qibali syaitan ay yubtilahu amalah. Nyang keulhée na sebagian daripada ureuëng mukmin nyang paleng le, nyang yo that geuh kepada syaitan. Kon keu Allah ya geuh, nyang keu syaitan laju ya geuh. Pakon ya kepada syaitan, geutakot-takot ngon gara-gara godaan syaitan bunoe ubena amalan geuh nyan bateue. Ha, kan pernah meurumpok syaitan teungku saboh uroe deungon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ya Muhammad, uroe nyoe lôn meurumpok deungon gata ateueh nama peurintah Allah. Ha, dan uroe nyoe seumu udeb lôn nyang keu uroe nyoe nyang hana kupeutulét. Nyang laén hana payah tanyong, berarti uroe nyoe sagai. Pakon hana kupeutulét uroe nyoe? Allah Taala geupanco lôn jeuet keu timah bila lôn seumulet uroe nyoe. Berarti ka keu kali nyan sagai mantong nyang hana seumulet jih." Man peue tujuan gata meurumpok lôn? Ikheun lé tuléh syaitan nyan supaya gata tanyong bak lôn, hai Muhammad, peue nyang galak gata. Gata tanyong peue nyang galak gata, hai Muhammad. Ha, teumasok nyang na geutanyong lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pakon gata nyang bahwa tatham umat lôn daripada bék beurjamaah. Ya, ateueh nama kaya jamaah umat gata, hai Muhammad, nyan nyang bahwa rhueng lôn ka suwum. Nyoe treb jamaah ramé-ramé nyan duroh nyang bahwa aki lôn, hingga jih jiwoe u rumoh maséng-maséng. Maka mawa-wa ya yub tarék jalimbot. Ha, meuta awai tarék ija limbot. Meunyoe awai itarék ija limbot lé Iblih keu geutanyoe, ka keuh han rumpok jamaah. Ha, maka tujuan Iblih ulom jamaah seumayang suboh. Meunyoe tajak ramé-ramé tabeurjamaah deungon seumayang limong boh watée lagée seumayang uroe raya, nyan kon dubnoe rahmat geujok lé Allah Taala keupada geutanyoe, kon dubnoe. Peue cit hana dudoe ban rahmat. Pat-pat nyang takurék bumoe tumbôi teubiet minyeuk, lawét nyoe kon minyeuk nyang ka na gadôh. Nyoe brat takarat tumbôi muwoe. Ya, pakon? Karena hana sesuai rahmat dan nikmat dengan ibadah kepada Allah. Ya, lé ureuëng nyan, lé ureuëng mukmin nyan keupada syaitan, geutakot-takot ngon gara-gara tipuan syaitan bunoe bateue amal. Syaitan teungku itamong rot peunyakét lam tuboh geutanyoe, halo that syaitan nyan itamong. Itamong bak ureuëng saleh, cara jih deungon gaya saleh. Itamong bak ureuëng maksiet, cara jih untuk ipeugalak maksiet sagai. Di antara nyang itamong lam ureuëng saleh tu, beukeukalan deungon peunyakét ujub lam até, gadôh amalan. Itamong bak ureuëng dermawan tu, beukeukalan deungon peunyakét ria lam até, gadôh amalan. Maka geutanyoe ateueh nama buet ibadat keupada Allah Taala, bék lakée imbalan bak manusia. Peue cit, "Ya Allah, lôn peubuet nyoe keubaikan nyoe, boh na ibayeue lé manusia, boh hana, nyang lôn harab rida Droen, ya Allah." Maka ureuëng dikala ka ilhat nyang bahwa nilai keubaikan nyan imbalan nyang geujok lé Allah, hana keucewa ureuëng nyan. Tapi meunyoe andai kata tapeubuet sesuatu keubaikan, taharab imbalan bak makhluk, na nyang sesuatu nyang hana trok lagée target. Lagée aneuëk buah dia keureuja diharab gaji bak mandum. Ka ikeureuja sibuleuen, trok sibuleuen iplueng mandum. Padahai meunyoe andai kata kon ikeureuja bak mandum, nyoe ikeureuja bak Allah Taala, keubeutulan nyang atô nyan mandum. Bah iplueng geupeugah, na pahala jikeureuja bunoe, meupahala cit. Karena geutanyoe watée kheun ibadat kon seumayang mantong ibadat, adak hareukat juga ibadat. Mita nafakah keupada peurumoh, keupada aneuëk, nyan nafakah nyang paleng rayeuk. Pat beda antara nafakah deungon seudeukah tu? Meunyoe nafakah ka khusus, meunyoe seudeukah umum. Maka nilai nyang paleng rayeuk watée phon ijok seudeukah, yaitu lé lakoe keupada peurumoh, nyan rayeuk that pahala. Ha, nyan rayeuk that pahala. Sehingga teuhutang sidroe lakoe ngon peurumoh bila hana geubayeue nafakah. Meunyoe sidroe ureuëng hana meuseudeukah, na teuhutang? Hana. Tapi meunyoe andai kata lakoe ngon peurumoh, teuhutang. Maka rayeuk that pahala imbalan nyang ijok lé nafakah lé lakoe keupada peurumoh. Dan peurumoh akan rayeuk dosa bila hana taat keupada lakoe. Siribée rakaat seumayang lé sidroe peurumoh, hana taat keupada lakoe tu, maka hana nilai geuh nyan, hana geutueng lé Allah Taala seumayang geuh nyan gara-gara hana taat keupada suami. Ya, maka kan mudah that. Sidroe ureuëng inong reuncana keuneuk tamong syeuruga sangat mudah daripada ureuëng agam reuncana keuneuk tamong syeuruga. Ureuëng inong nyang salihah, bila gobnyan reuncana keuneuk tamong syeuruga, geupeubuet mantong, yaitu seumayang limong boh watée, geupuasa Ramadhan dan geujaga, yaitu farot keumaluan, ha, keumudian taat keupada suami. Dalam hadis nyan Rasulullah neupeugah, toh pintoe reuncana nyang bahwa keuneuk tamong dalam syeuruga lé sidroe ureuëng inong lagée nyan, tinggai geupeupiléh lé Allah Taala bak ureuëng inong nyan. Ha, maka suatu hari, ha, karena di antara wanita-wanita yang paling istimewa termasuk aneuk Nabi yang paling istimewa cara khadam lakoe. Fatimah Az-Zahra paling istimewa cara khadam Saidina Ali. Jareueng ureuëng inong teungku watée tapakat puasa hana breuh geutem puasa jareueng. Gata beu-o droe ka nyang mita raseuki, gitu kadang peugah hana raseuki tapi, ha, ka meunan biasa. Ha, padahai ka hana dapoe ada nyang kureueng kadang-kadang bacut. Ha, meunyoe Fatimah tu hana raseuki, alhamdulillah. Na raseuki, alhamdulillah. Pakat puasa jeuet cit puasa tho meunan. Dub nan gigeh that Saidina, peue na kheun, Fatimah Az-Zahra binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboh uroe geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, ilôn keuneuk teupeue nyang bahwa kiban cara ciri-ciri wanita yang dirindukan oleh syurga. Dan dia itu merupakan mutlak calon penghuni syurga." Hana geupeugah kepada Siti Fatimah. Rasulullah geuhikayahkan kepada seorang wanita namanya Siti Muti'ah. Jadi watée geupeugah keu ureuëng inong laén, seungkak jantong Fatimah. Lôn aneuk sidroe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, teutapi lôn gohlom jeuet keu cuntoh nyang paleng kong dalam keuhidupan lôn. Ilôn peureulée keuneuk turi nyang bahwa nyang toh ureuëng inong nyan, ya Rasulullah, Siti Muti'ah nyan, jih jiôh bacut tinggai daripada rumoh geutanyoe, teutapi dia termasuk wanita Madinah. Ya, man putra buet jih, buet jih memang na lakoe saboh jih, teutapi jih nyang paleng gét di antara ureuëng inong-ureuëng inong, neupeugah. Hai nyan kon hana gét Fatimah, Fatimah jih cukôp gét. Aneuk Hana Rasulullah. Tetapi yang menjadi contoh seorang wanita, wanita-wanita muslim yang dirindukan oleh syurga, terdapat pada Siti Muti'ah. Oh, meunyoe lagée nyan peureulée lôn kalon geuh nyan, ya Rasulullah. Hawa lôn keuneuk contoh bak geuh nyan, lôn keuneuk meugurée bak geuh nyan, ya Rasulullah. Pakriban seorang wanita yang memang memperlakukan taat kepada suaminya, sehingga beliau menjadi penghuni syurga dan digambarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geujak teungku saboh uroe, oh jeuet lagée nyan, tajak lé gata. Ya, rumoh jih agak jiôh bacut deungon Masjid Madinah. Ha, beudôh teungku. Beudôh Fatimah geujak nyang pertama yaitu deungon Saidina Hasan. Lakée idin bak Ali, Ali lôn lakée idin nyang bahwa lôn keuneuk kunjong silaturahim siat deungon seorang wanita yang dipuji oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku ingin berguru kepadanya. Beudôh geujak teungku deungon Saidina Hasan. Troh keudeh bak rumoh geuh nyan, peugah haba teungku rot lukét bintéh. "Assalamualaikum." Geubri saleuem nyang bahwa yaitu lé Fatimah Az-Zahra. "Waalaikumsalam," geuseuôt. Ha, keubeutulan watée geujak Fatimah nyan teungku, gohlom na pun lakoe geuh i rumoh. Lakoe geuh nyan mantong i luwa teungku, nyang bahwa meutani lakoe. Ha, kan? Meutani lakoe. Di watée nyan, lôn Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gét, ngon soe neujak? Lôn jak ngon Hasan. Ngon Saidina Hasan. Hasan watée nyan mantong manyak teungku, mantong ubeut. Aneuk miet umu 7 thon, 9 thon meunan mantong ubeut. Hana yue tamong-tamong. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue jeuet lôn tamong?" "Hana kutu'oh kheun, kareuna pakon amanah suami lôn hana jeuet peutamong ureueng agam bak rumoh." Man nyoe ka aneuk miet, tapi walaupun aneuk miet, jih aneuk agam cit, ureueng agam. Beudôh Fatimah teungku jak woe. Ha, terasa kecewa hana cit, tapi berarti hayeue that cara geujaga. Aneuk agam taba, hanjeuet. Ha, beudôh geujak woe Fatimah. Neujak singoh uroe mantong. Nyoe uroe nyoe bék neujak lé. Memang hana geuidin lé suami lôn untuk tamong ureueng agam, bék neutamong. Lôn leubeh yo that kepada suami. Nyang kalon meurumpok aneuk Nabi, tapi leubeh taat kepada suami. Geujak keu singoh uroe, ka kon lé sidroe geujak. Lhée geujak. Bunoe geuba Hasan, nyoe ka geuba Husein. Hasan Husein geuba. Ka lhée geujak. Watée trok uroe keudua, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Lôn Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." "Waalaikumsalam." "Kiban jeuet lôn tamong?" "Jeuet neutamong, tapi droe ka neujak lhée uroe nyoe, ka na Husein sidroe teuk." "Baroe nyang lôn lakée idin bak Hasan. Jeuet lôn tamong nyang bahwa Hasan dan Husein?" "Hanjeuet. Suami lôn hana i rumoh, maka hana lôn lakée idin lom sidroe teuk aneuk droen nyang tamong nyan." Singkat kata ngon buah, payah jak lhée uroe barô watée tamong. Nyan untuk geumeurumpok sidroe ureueng inong, ha, keubeutulan na geuba aneuk, teutapi aneuk nyan hana idin tamong daripada suami. Uroe keulhée barô watée geutamong lé Fatimah lam rumoh, sidroe ureueng inong nyang puji lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe kon HP geutanyoe, entah kadang-kadang tu HP cok jok lé ureueng inong. Nyoe soe nyoe? Ha, lagée kodim ju. Ha, maka meunyoe taneuk kalon ciri khas nyang neupeugah lé Rasulullah hana bak ureueng inong jameun nyoe. Meunyoe na sidroe dua sagai hana pakai HP. Tapi karab hana. Ha, jameun nyoe. Teuk roh itu Fatimah geutamong u dalam, geukalon seudeurhana that rumoh. Teutapi rata rungkiek wangi. Rata rungkiek wangi. Ha, sehingga Hasan dan Husein teunang that watée geutamong lam rumoh nyan, ingin treb-treb inan bak rumoh yaitu Siti Muti'ah. Geutanyong teuk lé Fatimah, "Peue teuma keureuja lakoe droen?" "Lakoe lôn nyang bahwa keureuja bak tani," geuh nyan. Artinya, sakil pun akan nakhli, geudurus kurma, nyan buet geuh nyan meutani. Kemudian hana treb peugah haba ngon Fatimah, ha, lé peurumoh bunoe Siti Muti'ah langsung geupersiapkan makanan untuk geuita lakoe. Kemudian samping geuita, geupersiapkan makanan, na sikrek purée, rotan. Ha, nyan nyang geuba keudeh. Ha, han treb watée, insya Allah pajan-pajan watée.